Byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon, normalman dan Zedi nou koz en size la. E ozordi mon envite ki'n fini arive la, byen smart, bomaten, tou an nwar, se byensir Tracy Carola ki zwenn mwan la bomaten. Nou pou koz en pti pe lo son bann nouvo singles ki i fek sorti e poukwa pa nou konn li en pti pe plis. Telsey, se son stage name ki i servi, nou pou konnen taler osi akoz Telsey, non pa kit li Tracy parey i ete. Alors, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Bonzour, Tracy. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon dir Tracy, me Telsey la. Telsey, Telsey, nou servi li la. Telsey. Konman ou sa va? Mon byen, mersi, ou menm? Mon war ou byen, mersi, byen smart. Bomaten parey mon dir la, tou an nwar. I annan zistwar par deryer sa full an nwar? Non, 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 zis mon war en zafer pour mon mete, mon dir i konfortab, nou fer li ladan. Mon fer parey, mon koz konmsi ou met tou lenz ater dan larmwar, apre zis pike, nou dir vin isi, vin isi. Well, pour sa enn mon pa'n tro ganny en ta lenfirmite, selman ler pour al sante parler vre, ou bezwen met tou ater pour rod enn konmsi. Konmsi bann la ou fish, ou dive. Ou dive ladan, ou dive ladan. Apre ler ou vini, ou ava gete ki mannyer ou met an ord. Bon, sa pa tro mon zafer, mon kontan met li ater, mon. Selman apre pa met li laba, problenm i la. Problenm, ta problenm. Telsey pa nouvo dan lanmizik, me selman fer nou konn ou en pti pe plis konmsi. Well, mon apel Tracy Carola, mon stage name i Telsey. Mon annan 28 an e mon reste Les Cannelles e mon fek fini study en business bachelor's degree in hospitality management e apre mon artis osi, so mon annan en pasyon pour lanmizik. Depi tipti sa, nou'n konn ou tipti, ou'n monte, ou'n monte, ou'n monte, ziska la ozordi ou annan 28 an. Yes. Me Telsey, sa non Telsey, kote i sorti li? Well, sa non Telsey, ler mon ti pe al lans mwan dan lanmizik, mon ti pe rod en non ki i familye avek mwan, avek mon biznes osi. Since ki, parey en pe dimoun i konnen konmsi mon papa i apel Terry, e nou annan Telly's Modeling Agency, e Telsey osi in fer en sel merge ladan ki ou war konmsi i fer en sel antre, en sel zafer, i fer en sel vini. So mon war mon kapab adapte avek Telsey as mon stage name. Ou satisfe avek? Mon satisfe avek. Depi tipti, ou'n dan lanmizik, ou'n sante, ou'n pas dan bokou bann progranm zanfan, nou'n vwar ou. Ziska la prezan, ou ankor pe sante. Apre, i annan choir osi ki ou afilye avek. Me selman la, pour le moman, nou pa'n vwar ou en pe letan. Yes. Nou'n konpran pour dir ou ti aletranze, ou ti pe etidye, rakont en pe sa, kot Shannon College. Dir nou en pe, ou ti pe etidye pour kwa, ki mannyer ou leksperyans in ete? Well, mon ti al Shannon College pour mon fer mon degre laba. Mon leksperyans ti vreman manifik, mon kapab dir ou, zot vreman nice, zot annan en bon leker, konmsi mwan menm mon'n soke konmsi sa lakey ki mon ti gannyen, e mon group ki nou ti al avek, e mon menm al dan choir tou avek zot. Ti annan en choir tou avek zot laba, so in ed mwan pour mon broaden mon knowledge, konmsi mon byen kontan pour mon kapab ganny sa leksperyans ek sa exposure. E ou'n etidye pour kwa laba? Mon etidye dan en bachelor's degree in business and hospitality management. Yes. Ou pe pratik li la isi Sesel? Wi, pour le moman nou, well, nou'n tournen pour nou pratik li, selman avek bann keksoz ki mannyer pe arive la, nou pe gete ki mannyer nou kapab adapte avek business environment. Yes. Ou'n koz en pti pe lo choir, letan ou'n laba, ou'n ganny sans perform en pe laba, letan ou'n dan choir? Yes, mon'n ganny sans perform kot nou kolez menm. Apre, parey pour nou choir de Christmas, nou fer bann performance ki nou raise funds. Apre osi, mon al solo osi, parey ou war, as Telsey, mon pous mon lekor pour mon al fer keksoz deor pour mon gain sa exposure. Yes. Ou'n koz dan Christmas, savedir en pe letan ou'n fer deor? Wi, almost 2 an mon'n fer. So apre la, mon'n fek retournen. Ou'n vin for good la, me ankor ou pe ale? Non, la mon'n vin for good la. Savedir ou pou reste la? La mon pou reste la, wi. E apre nou konn Telsey dan My Chamber Choir. Yes. En pe letan la, ou ankor ladan? Wi, mon ankor ladan. E parey choir osi, i ed mwan pour mon ganny en lot perspektiv ler mon sante, akoz mon sant diferan genre de choir, e i ed mwan konman en artis pour mon kapab devlope ler mon pe fer mon travay solo. Mon pa zis konn en kalite lanmizik, mon konn diferan kalite lanmizik. E mon aprann en ta avek Raymond Clarisse. En bon pe. En bon pe. Petet ki pa pou aprann Raymond Clarisse. Dan ou parkour lanmizik ziska la, ozordi ou annan 28 an. Yes. Konbyen album an tou i fer? Mon annan trwa album, apre singles, mon en pti pe oubliye, selman mon annan trwa album. Ou annan de trwa singles? Mon annan de trwa singles, plis ki de trwa. Savedir si ou pou fer en konparezon ant ou premye album, ou dezyenm avek trwazyenm album, i annan okenn diferans, i annan levolisyon petet? En gran diferans, i annan improvement dan lavwa, apre osi mon war improvement dan mon growth, mon personal growth, ki mannyer mon anvi mon lanmizik i vini, ki mesaz mon anvi pase as en artis, e mon war mon pe devlope ladan. I annan plis matirite, ou pe dir? Plis matirite, plis awareness, e plis, purpose ki akoz mon bezwen servi sa platform ki mon ganny bless pour mon servi. Tro artis, santer, ou konnen parey la, an se moman nou pe pas dan en deliz, mon kapab dir, se COVID-19. Eski Stelcy i enn sa santez ki li osi in vwar COVID in travay dan son lavantaz oubyen dan son dezavantaz? Well, i annan son lavantaz ek son dezavantaz, mon kapab dir ou parey. Dan menm letan ki COVID ti fek konmanse, mon pa ti ankor desann, so mon ti war mon pe kapab travay plis lo mon lyrics, mon ti annan plis letan, so mon ti kapab konpoz plis sanson. Me selman son dezavantaz apre, ou pou konpoz ou sanson, ou pou al studio pou rekorde, selman apre ou pa pe ganny sa performans pour ou kapab ale pour al fer, pour tir ou reveni konmsi ki ou ti anvi tire, pour ou'n fer ou investment, prezan ou ti anvi en return, ou konpran mwan? So la nou bezwen adopte en fason lo ki mannyer nou pou kapab perform avek nouvo normal ki nou artis nou kapab still viv. Be letan ou'n laba, Shannon College, letan COVID osi, zot ti pe etidye, be zot in restrikte zot? Well, mon ti pe travay akoz mon ti lo mon final industry placement. So lotel ti bezwen fermen akoz ti annan bann regilasyon ki ti'n ganny mete. So mon ti bezwen reste andan. Ti en leksperyans. Zanmen mon pou bliye. Konmsi akoz toulezour ou abitye al travay, dimoun i very nice, zot pe dir ou bonzour. Prezan ler ou leve, all of a sudden, konmsi ou get deor, ou pa war personn, Carol, personn. I efreyan. Konmsi ti en dezer, konmsi? Wi, dimoun i per, konmsi sa lafreyer. Prezan parey pour al shopping, pour al fer ou bann keksoz, i donn ou bann strict guidelines, parey bann dimoun en pti pe aze, zot al boner, bann dimoun, bann manrmay en pe zenn parey mwan, ler mon pou al fer mon shopping, mon al en pti pe pli dan tar, mon fer mon lalis, konmsi zot dir ou, ler ou al fer shopping, pa bezwen vin get gete ki ou pou aste, non, non. Fer ou lalis, montre zot ou lalis, ou pe al la, ou pe al la, ou pe al la, sanitize tou keksoz, konmsi zot vreman, vreman strict, konmsi ti, toultan mon dir sa in shape mwan, konmsi pour mwan. Konmsi ti worse than worst? Well, i pa ti worse than worst, selman ou konnen premye fwa nou pe pas ladan, so i fer ou asize realize pour dir, be, keksoz pa ti koumsa avan. La get ki mannyer nou bezwen adapte. Ou'n pas dan en konfinnman tre strik e sever, si mon kapab dir, letan ou pe gete. Yes, ziska ler apre nou'n kapab desann. Ler ou'n desann, ou'n kontan? Wi, mon'n kontan. Mon'n kontan. Me ou'n ganny, erezman, ou'n ganny sans pour desann dan sa letan kriz, akoz sa bann letan ti en pti pe pli worse ki la. Wi, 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 lafrontyer ti fermen, so toulezour mwan osi mon ti pe ekout Dokter Gedeon kot mwan menm parey, konmsi mwan osi mon ti'n stuck. Me selman pa anpes ou asize, konmans zwe avek ou bann mo, zwe avek ou bann lyrics pour fer ou bann sanson. Wi, sa son lavantaz ki'n vini, mon annan plis letan, mon annan plis lenerzi, plis motivasyon pour mon kapab ekrir en bon pe lyrics konmsi. E de dernyen ki nou'n tande se Ou Souri e osi Creole Girl. Yes. Creole Girl in fer pake fraka, mon kapab dir, isi Sesel, Ou Souri osi. Tre zoli sanson. Me enn osi ki toultan dimoun in kontan, laplipar dimoun in kontan, se sa sanson Mersi. Mersi, yes. Ou pe dir mersi pour lekel? Well, sa sanson Mersi, i pour rann glwar nou Kreater li menm, e apre sa sanson Mersi parey ler ou pou war dan sa clip ki mon'n portray, i portray ler ou pe dir mersi parey ou manman, ouswa ou fanmir, dan ou lantouraz, dan ou lantouraz, konmsi ou pe remersye li, akoz nou tou nou konnen pour dir lavi pa fasil, but it's what you make out of it. E i annan bann dimoun ki dan ou lavi ki en blessing, ki ou bezwen dir zot mersi, akoz san zot, lavi pa ti pou parey. Mersi ti enn. Apre ti annan sa enn, ozordi swar ou vreman nice, sa pti bout la, la. Mon konnen. Sa ti tape menm sa enn. Sa ti tape menm sa enn. Konmsi ki mannyer ou kapab asize zwe avek sa bann mo konmsi pour finalman ganny ou? Ou ekrir ou bann sanson ou menm? Wi, mon ekrir mon bann sanson mwan menm. I vini parey konmsi si mon dan en laganm, mon kapab dir ou. Prezan, mon asize, mon konmans met mon bann, enn ler i kapab vin sa melodi premye, enn ler i vin sa lyrics premye. Prezan la apre mon asize, mon konmans met li an ord. I pa pou vin en sanson konpletman, konman ou konmans ekrir li. Apre ler mon al studio la, mon anbeli li koumsa. Selman mon met sa zistwar ki mon anvi penn ladan. Ou vwar li selman? Wi, mon vwar li. E zisteman, ou ki dan lakour, si ou fek zwenn nou, nou pe koz avek Telsey, Tracy Carola ki'n zwenn nou la, ki nou pe koz en pti pe lo son bann sanson ki'n fek sorti. E zisteman, nou ti pe koz lo sanson Mersi, e ou ki dan lakour, nou pou fer ou vwar sa video clip Mersi. kontinyen maltret son zanfan, kan sa lizye inosan i dormi ek lafen, kan lanmour nepli anmenn valer linite, ou ki'n la dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan tou i paret in fini, ler tou sanson i apli pour mwan, ou ki la dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan mon lavi kouler, san menm mon realize, mon vwar ou menm dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan tou i paret in fini, ler tou sanson i apli pour mwan, ou ki la dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan mon lavi kouler, san menm mon realize, mon vwar ou menm dan mon kote, mon dir ou mersi. Ler nou menm imen nou fabrik negativite, letan nou parol i senm lavyolans, letan mon perdi tou konfyans dan imen, ou ki la dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan tou i paret in fini, ler tou sanson i apli pour mwan, ou ki la dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan mon lavi kouler, san menm mon realize, mon vwar ou menm dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan tou i paret in fini, ler tou sanson i apli pour mwan, ou ki la dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan mon lavi kouler, san menm mon realize, mon vwar ou menm dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan tou i paret in fini, ler tou sanson i apli pour mwan, ou ki la dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan mon lavi kouler, san menm mon realize, mon vwar ou menm dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan tou i paret in fini, ler tou sanson i apli pour mwan, ou ki la dan mon kote, mon dir ou mersi. Letan mon lavi kouler, san menm mon realize, mon vwar ou menm dan mon kote, mon dir ou mersi. Mon dir ou mersi. Mon dir ou mersi. Mersi, Telsey, Tracy, Carola. Dir mwan, kote ou rikord ou bann sanson? Mon rikord kot Relation Studio La Misère. Tou ou bann sanson? Tou, wi. Tou mon bann sanson, tou mon bann album. E mon konpran la, an se moman ou dan studio? Wi, an se moman dan studio. Annan keksoz pe kwi pour nou? Wi, wi. En album oubyen singles? Well, stay tuned. Konmsi ou pa pe dir plis ki sa? Non, mon pa pou dir plis ki sa. Selman, i annan zafer pe kwi la. Pou met nou dan sispans. Wi. I pa byen ditou. Telsey, tou bann santer, santez, nou konn zot byen, zot konn zot mo, mannyer pour zot lyrics, melodi, tou zafer pour aranze, be eski ou, ou enn sa santez, apard ki sante, ou konn tous enn de lenstriman dan mizik? Yes, mon kapab zwe en pti gin keyboard, piano, so mon kapab met en pti gin mon bann chords ki mannyer mon anvi pour mon fer mon sanson ale. Apre ler mon al dan studio prezan la, mon kapab konmsi anbeli li plis, konmsi mon kapab debrouye. Zis piano? Wi. Tanbour, lot, pa ou zafer? Non, non, pa mon zafer. Pa mon zafer. Kekfwa mon a sey zis tap koumsa selman. Pa pou donn nanryen. Non, pa pou donn nanryen. Nou pran en pti teks ki tonbe, dir bonzour, bonzour Carol, bonzour osi la bomaten, dir, mon tre kontan pour vwar Telsi, zistans in arive ozordi, enn mon past students ki fer mon fyer, sa i dir ou Sir Davis. Oh, dir mersi bokou. Sir Davis pe get ou la bomaten. Wi. Sir Davis, mersi. Ou annan trwa album ziska la, apre ou'n sorti bann de trwa singles. E tou dernyerman, Ou Souri avek Creole Girl. Eski i vedir Ou Souri e Creole Girls, i letan ki ou ti pe etidye ki ou'n release sa? Wi. So, ler mon'n al study deor, mon'n deside pour mon pous mon lekor, gete ki mon abilite. So, mon ti deside pour mon al rod en studio e pour mon kapab record sa de sanson ki mon'n kapab fer. E mon ti bezwen ale, vann mon lekor, parey en artis, montre mon sanson, montre mon bann soz ki mon'n fer. E mon'n war konmsi sa bann dimoun in enterese pour travay avek mwan. Actually, mon santi mon blessed, mon kapab dir ou. Konmsi pour sorti dan en pei kot personn, konmsi personn pa konnen lekel Telsi laba. So, ler mon'n ale, mon'n upsell mon lekor, e zot in enterese pour travay avek mwan, e mon'n nobou kapab fer sa de travay. E montre ou pour dir, konmsi once ou met ou lespri dan keksoz, ou kapab fer li. E mon very proud. Napa nanryen ki enposib. Mon very proud. Pardon? In difisil? I pa'n difisil ki mannyer, in challenging, akoz mon ti pe study, mon ti pe travay, prezan mon ti anvi fer sa tou. Akoz mon ti anvi en work-life balance, mon pa ti anvi zis konmsi pe travay, pa pe fer nanryen. Mon santi mon konmsi mon pa konplet si mon pa pe sante tou. So, se menm sa, mon war mon, konmsi mon pous mon lekor, mon nobou kapab fer. E ki mannyer ou war zot apresye ou sanson laba? Me ou pe sant an Kreol, byensir, pa neseserman zot pe konpran ki zot pe dir, kekfwa mon mazinen i pou annan de moman ki ou bezwen translate. Wi, wi. Ki mannyer in ganny apresye laba? Well, parey pour Ou Souri, ler mon ti ekri li, apre mon ti zwenn avek mon pyanis ki apel Msye James Henley. So, li, mon ti bezwen konmsi translate ek li, rakont li sa zistwar ki mon anvi. Prezan apre i ti dir mon par mon fason sante, par mon lemosyon, konmsi kanmenm i pa ganny konpran sa langaz ki mon pe koze, selman i santi. I montre ou ki mannyer lanmizik i iniversel. So, nou kapab fer Ou Souri ansanm. E zisteman, bann dimoun ki dan lakour, letan nou pe koze nou de Telsi la, parey zot pe war lo zot televizyon, nou pe montre enn de portre Telsi, laba kot Shannon College sa, Telsi? Sa dan studio. Sa dan studio, wi. Letan ou pe record ou sanson sa. Yes, i apel Open Door Studio. Open Door Studio. Yes. E Telsi, ou konnen tou santez, zot annan en group fans, lantouraz, fanmir, zanmi pros, ki sivre zot partou, par deryer zot. Ki feedback ou gannyen avek ou bann fans, avek ou bann dimoun, ou bann fanmir, papa, ki vreman deryer ou? Well, zot dir mwan koumsa zot very proud of me, e zot kontan konmsi mon growth ki mon'n fer, e apre zot dir mwan mon reste menm parey. So zot dir mwan konmsi kontinyen reste menm parey. Dan ki fason? Konmsi mon bubbly, mon kontan koze, konmsi mon kontan fer ta joke. La konman mon lo televizyon, mon pe fer. Konmsi mon ti donn en poum, konmsi zot dir mwan reste koumsa menm. E Telsi, nou war ou sant diferan morso, ou fer slow, ou fer bann pti balad, ou fer, ou kapab bann ki dir tipikman Kreol menm. Selman ou menm ou, Telsi, as the singer, ki kalite zanr lanmizik ki ou kontan? Mon kontan tou zanr, Carol, akoz ki mon war mon kapab express mon lekor according to sa zistwar ki mon anvi penn. So, si mon anvi fer en sanson pour komersyalite, en sanson konmsi ki pour met laganm, mon kapab antre ladan. Konpran? E parey Ou Souri, i still i Telsi menm, selman i en sanson refleksyon. E mon kapab fer li. So, i depan mesaz ki mon anvi pase. E zisteman, Ou Souri, sa singles ki tou dimoun pe koz lo la, dir nou en pti pe akoz sa tit, enn, lekel souri ki ou pe koz lo la? Well, Ou Souri i en sanson baze lo bann dimoun ki'n perdi bann loved ones. E Ou Souri i en sanson refleksyon, li. I en sanson refleksyon. I fer ou asize mazinen pour dir, i annan bann dimoun ki parler zot dan bann sitiasyon ki ou pa konnen. Ou konpran? E ki you don't, konmsi parler ou bezwen don't be harsh with someone. Sirtou parey en dimoun ki'n perdi en loved ones, they need time to heal. Ou konpran? E sa void inside ki zot santi ler zot mank sa dimoun, personn pa pou kapab ranpli sa trou vid dan zot leker. So, mon anvi fer en sanson pour bann dimoun koumsa. Ou Souri pa pour kelken, savedir pa souri kelken. Non, non, Ou Souri i pa en sanson konmsi pour kelken, konmsi dimoun. Ou ganny mwan. Ou pe ganny ou. Wi. E zisteman, ou ki dan lakour, nou pou fer ou vwar sa video clips Ou Souri. fer mon refleksyon, pe get par lafnet, zis mon lami devide, mon koze, koze, konmsi ou la, me personn pa konnen. Silvouple, donn mwan lafors avek kouraz pour tenir dan sa lemonn. Mon lazournen pran tro mal. Eski ou konnen nou koze, nou koze toulezour. Nou koze dan bann moman lazwa e moman ki mon santi mon ba. Donn mwan en siny ki ou la, pe ekout mwan. Ozordi mon swete ki ou ti a la, nou ti a selebre ansanm. Mon anvi war ou sourir, santi ou kares, e tann ou pe dir mwan, mon fyer pour ou. Personn pa konnen mannyer mon santi ler mon reve ki ou ti la, ki mannyer mon tenir ek ou labsans. Mon pa ni menm konnen. Silvouple, donn mwan lafors avek gidans pour viv dan sa lemonn. Ou konn tou mon sekre. Eski ou konnen nou koze, nou koze toulezour. Nou koze dan bann moman lazwa e moman ki mon santi mon ba. Donn mwan en siny ki ou la, pe ekout mwan. Ozordi mon swete ki ou ti a la, nou ti a selebre ansanm. Mon anvi war ou sourir, santi ou kares, e tann ou pe dir mwan, mon fyer pour ou. Ou ki enspir mwan, ou ki mon anvi fyer de mwan. Nou liniver ti sipoze koumsa, menm si difisil pour aksepte, i pa tou pli fasil pour mon adrese tou mon lanmour pour dan sa sanson. Nou koze dan bann moman lazwa e moman ki mon santi mon ba. Donn mwan en siny ki ou la, pe ekout mwan. Ozordi mon swete ki ou ti a la, nou ti a selebre ansanm. Mon anvi war ou sourir, santi ou kares, e tann ou pe dir mwan, mon fyer pour ou. Love you, mommy. Ou Sourir, sinyen par Tracy Carola Telsey, i ti release sa pour son graduation kot Shannon College menm? Yes, yes. So, mon ti release li an kolaborasyon avek mon graduation ki mon war li in sync byen avek sa sanson. Nou pou pran de pti text, i dir, "Bonzour Carol, mon vreman proud pour vwar enn mon past student ki pe excel, keep shining." Sa en lot Miss sa, en? Sa en Miss Joanna. Mersi, Miss Joanna. E zisteman, ou'n dir sa kolaborasyon, e tou santer, artis, santez, i kolabor, i tant pour kolabor avek lezot artis pour fer sanson vin pli zoli, pli ritme, si ou kapab dir, plis zengredyan, plis zepis, si ou kapab dir. Eski Telsey i enn sa santez ki kontan fer kolaborasyon? Wi, mon fer kolaborasyon, mon deza fer kolaborasyon in the past avan. Selman la parey mon dir pour mon bann kolaborasyon konmsi ki Mon pe mazinen dan mon lespri ki pe vini, Carol. Pe vini, en? Stay tuned for it. Mon pa pou dir menm. Konmsi mon anvi fer li en keksoz konmsi ki annan en marye ant de artis, konmsi ki ler zot annan en, ki annan en prezans, konmsi mon kapab dir ou. E sa mesaz ki nou pe pase osi, wi, i li menm li, a, ou konpran? I li menm li sa. So, wi, mon pe mazin fer ankor kolaborasyon in the future. In the future. Yes. Selman nou pa'n tro tann ou dan lepase fer kolaborasyon. Mon'n fer, mon'n fer, selman i ti avan, i pa ti recently avek sa trwazyenm album. Selman avan lo bann lezot album mon'n fer. Zis avan nou terminen, Telsey, vi ki ou la, mon ti pe koz lo sa sanson, Ozordi Swar, ou vreman nice. Zis donn nou sa pti refren, petet la, en pti kou. Live la menm la. Live la menm la, ok la. Dan studio live. Ozordi swar ou vreman nice. Ou'n atrakte mwan avek ou swag. Ou pe debout laba obor bar. Ou pe chill avek ou ver bwar. Mon anvi zis dir ou en pti bonswar. Pa pe fer okenn lalet ni okenn ganza. Les mwan dans en parti dan ou lebra. Fer mwan oubliy tou mon traka. Ozordi swar ou vreman nice. Pa fer lalet, pa fer okenn traka, zis en pti parti dan ou lebra. Dan ou lebra. Sa nou kontan, sa nou kontan. Sa Telsey ki dir, konmsi ki mannyer ou pe kapab asize, rod sa bann mo pour kapab zwe avek sa bann mo, finalman pour ou ganny en sanson. Ki mannyer ou war, ou kwa ki enspir ou konmsi? I vini, i vini konmsi akoz mon anvi, parey ler mon ti pe ekrir Vreman Nice. Mon ti dan sa letan kot mon ti anvi fer en sanson koumsa, konmsi ou konpran, sirtou ler ou pe al out, ou war sa lanvironnman ki mannyer i ete, ou as en artis la, you pick it up, ou konpran? Prezan, apre ou tant pour met li lo papye, e apre mon dir, pa ti a mal, konmsi al dan sa kalite la ni, konmsi, ou konpran? Prezan apre, i pou vini li, akoz sa i en blessing ki en artis i annan. Ou kapab met, ou kapab zwe mo ansanm, konmsi mon kapab dir ou. Yes. Mon pran en pti teks, i dir, bonzour Carol avek Telsey. I dir, mwan fi 25 an, mon manman in kit mwan depi laz 18 an, mon annan de zanfan, e sa sanson Ou Sourir, i paret pe akont mon lavi toulezour, big up Telsey. Vwala, sa dimoun, sa fi 25 an osi, in vwar li dan sa sanson Ou Sourir, mon mazinen i pe pas menm lemosyon avek ou. In vwar, thank you very much. Thank you very much. E finalman, Telsey, kestyon se ki mon kontan demann tou mon bann artis letan zot vini dan Zedi, disi 5 an, kote nou pou vwar Telsey, okenn nouvo proze, ouswa Telsey i dir, mon pe aret sante, mon met lanmizik laba, mon pe al fer nouvo keksoz. Non, mon pa pe war mon pe kapab aret sante, akoz mon pa'n kapab aret sante depi zour mon'n konmans sante, mon pa'n kapab arete. So, mon war mon definitely pe grandi, mon pou kontinyen sante, e in the future, mon dir kekfwa, ler mon ariv konmsi en pti gin pli vye, why not osi konpoz sanson e enspir bann lezot fi e gid zot, why not be a mentor? So, still kontinyen dan sa laliny, si mon pou aret sante, me selman still mon kapab donn sa gidans akoz mon'n pase dan sa semen e mon konnen ki mannyer i ete. So, why not konmsi groom en pe, donn en pe sa exposure ki mon'n gannyen, sa knowledge through it, e groom en zenn fi osi. Pourquoi pas? Wi, pourquoi pas? E zisteman, letan nou pe koz zenn fi, i fer mon antre dan sa enn sanson Creole Girl. Creole Girl. Sa tit Creole Girl. Yes. Ou pe koz lo ou zisteman la, oubyen nenport ki Creole Girl? Pa lo mwan spesifikman, selman Creole Girl in vin parey ler mon ti pe reste deor, ou war en ta dimoun zot kontan bann fi kreol, konmsi zot dir koumsa nou pa parey, nou stand out, konmsi ki mannyer nou war keksoz, nou perception, konmsi nou seve, konmsi nou lenerzi, konmsi zot dir, remarke ou sorti lo en zil, ou konmsi. Zot dir sa, wi, remarke ou sorti lo en zil. Ou santi ou letan zot dir sa? Me mon kontan, akoz konmsi zot le sa bann kalite, konmsi vibrant energy, konmsi, ou konpran? So, zot dir mwan konmsi nou kontan bann fi kreol, konmsi. Prezan mon ti anvi paint a portrait kot, like a love story, konmsi, like, en city boy i kapab fall in love avek en Creole girl. So, sanmenm la mon ganny Creole Girl. Letan ou'n dan Shannon College ki'n fer sorti sa Creole Girl? Yes, ler mon ti pe konmans travay, yes, yes, ler mon ti pe konmans travay, so mon al studio, e mon nou bout travay lo Creole Girl tou, wi. E zisteman, nou pou al termin avek sa sanson Creole Girl, me selman nou pou terminen, dernyen mesaz, ou bann fans, tou bann dimoun ou lantouraz, papa ki la bomaten, in anmenn nou pe dormi tousel, me selman dernyen mesaz mon donn ou. Well, mon ti a kontan dir, mon mesaz out there i, annou kontinyen reste pozitiv, i annan en ta zenn pozitiv la ater. Annou focus lo keksoz ki nou kapab bouz devan avek, annou aret focus lo negativite. Egzakteman. Vreman, tro bokou negativite. Tro bokou negativite. I annan en ta zenn profesyonnel la devan, i annan en ta zenn ki devoue, ki anvi travay, ki pe travay, ki annan lanmour pour sa ki zot fer. Annou focus en pe lo pozitivite, annou senm lanmour, annou senm konpasyon. I vreman pa fasil deor la, i annan letan ki annan en ta uncertainty. So, why not, konmsi annou senm lanmour, annou senm konpasyon avek lezot, e nou pou nobou reisi, nou pou retournen, e nou pou konbat sa viris. So, annou donn en pe lanmour, kanmarad. Sa mon mesaz. Egzakteman. I fer mon mazin en santer ki mon'n deza interview li, konmsi li dir, konmsi nou annan en ta lokipasyon dan plas pour negativite, sa zafer. Egzakteman. E enn son mesaz se dir, al anmas kaka sa lo rous. Instead of vey zaksyon, al anmas kaka sa lo rous. Sa en lokipasyon pour ou fer, i fer mon recall letan. Manifeste en pe pozitivite, i pou arive li. I pou arive. Manifeste pozitivite. E mon pou termin ek sa en text, Telcy, mon mazinen kekfwa i pou zwe en pti gin dan ou lemosyon. I dir, bonzour Telcy, mon ti zanmi ou manman Kathleen, e i ti kit nou byen zenn, e ou ti ankor en pti zanfan. I donn ou en don, Telcy, avek sa lavwa formidab, lavwa formidab, and you are gifted, all the best dan tou sa ki ou pe fer, nou kontan ou, Telcy. Mersi, mersi bokou. E mon dir, mwan osi, mon pa ti pou kapab ariv kot mon ete akoz mon santi pour dir mon guardian angel i avek mwan. Wi, i annan dimoun otour mwan. So, mon dir mersi bokou. Mersi, Telcy, pour fer letan pour vin donn nou en pti pe plis leksplikasyon lo ou la bomaten. Pas en bonn zournen. Nou pe esper sa ki pe kwi, nou pa konnen kwa. Nou pe espere la, i pe vini li, i pe vini li. Nou pe espere. I pe vini li, i pe vini li. Pa trakase. Pas en bonn zournen ozordi. Thank you osi parey, e mersi lekip Bonzour Sesel, mon konnen zot in lev granmaten. Nou'n abitye, Telcy, nou abitye nou. Me selman i en plezir. Wi. I en plezir, sirtou dan Zedi, letan nou rankontre nou bann artis Seselwa. Thank you very much. Vwala Sesel, nou ti pe koz avek Tracy Carola, ki byen koni konman Telcy, nou konn en pti pe dan son parkour lanmizik. E parey mon'n dir, nou pou termin avek sa enn sanson Creole Girl, sa enn ki la. He loves the sound of my voice, even though I'm shy. The color of my hair and the softness of my skin, the beauty of my smile, it never lets him down. Sparkling diamond vibe to you all around. My little survivor, I love my island girl. She's a superwoman. She's my best friend till the very end. 'Cause I am the Creole girl. He's in love.